Салам алейкум, масан килигзавайбур. Квехъ галаз санал чун хайи Эдигедин хабаррикай рахада. Къенин чи ахъаюна. Кеферпатан Къавкъаздин вилаятрин кьилер Дербентдиз атана. Ахцегьа Къуръан кӀелунай акъажунар кьиле фена. Дербент шегьердин кьил яз Имам Яралиев хкягъна. Гила ибурукайни гзаф маса хабаррикай са кӀуьд дериндалди. РИА Дагъустан сайтдин малуматрив кьурвал, 13 лагьай январдиз Дербентдиз Кеферпатан Къавкъаздин вилаятрин кьилер Юнусбек Евкуров, Рашид Темрезов, Юрий Коков, Таймураз Мамсуров, Рамазан Абдулатипов атанвай. Шегьердин кьил Имам Яралиев галаз абур инин санани авачир хьтин тарихдин имаратриз килигна. Дербент шегьердиз килигайла кьулухъ, вири мугьманри лагьана чеб аламат тирди инавай тарихдин деринвал, эгервал акурла. Юнусбек Евкурова лагьана Дербент вири Урусатдин мусурманриз пак чка тирди, чи гьукуматда исламдин тарих инай эгечӀзавайди. Ада ахъайна вич шегьердин сурарални жуьмя мискӀиндал фейиди. И шегьер чна вирида санал хвена кӀанда, лагьана Евкурова. Амай вилаятрин кьилерини чпин патай хъсан гафар лагьана, чпин мурад Дербент вири Дагъустан, гьакӀани вири Кеферпатан Къавкъаз хкаж хьун, инсанрин уьмуьр хъсан хьун тирди тестикьарна. Менфят квай АПК тӀвар алай вилик финин проект уьмуьрдиз акъудунин сергьятра аваз Эминхуьруьн мулкунал чӀере ва авади ципицӀдин урукар кутунин инвестицийрин проект кьилиз акъудзава, лугьузва СтӀал Сулейман чилин сайтди. Лагьана кӀанда, 1980 лагьай йисара кутур ципицӀдин урукар барбатӀна, маларини лапагри кьуьл гана, ина саки 170 гектар чил са менфятни къачуз тежез гадарна 10 йисалай виниз вахт тир. И чӀуру гьал акур инвесторди кьвед-пуд йисан вилик ЧӀере тӀвар алай кар туькӀуьрна. Адаз сифте нубатда чӀуру хъан чка дериндай цана, дуьзарна, къайдадиз гъана, анаг элкъуьрна кӀевирна. Виликан йисара кутурбурукай амай 9 гектар ципицӀдин урукар къайдадиз хкана, анаг цӀийи хъувуна, столбаяр акӀурна, симер чӀугуна. Идалайни гъейри, 2014 лагьай йисан ноябрдин ва декабрдин варцара 17 гектарда гьяркьуь жергейрин ципицӀдин урукар кутуна. Санлай къачурла, алай вахтунда районда 1000-дилай гзаф гектар ципицӀдин урукар ава. Райондин АПК вилик тухунин программадин бинедаллаз, 2020 лагьай йисалди районда ципицӀдин урукрин кьадар 2000-ив агакьун мумкин я. 12 лагьай январдиз Дербентдин администрацияда шегьердин депутатрин кӀватӀалдин 12 лагьай алтӀушун кьиле фена. Йикъан кьилин суалрикай авайди сад тир Дербентдин депутатрин кӀватӀалдин кьил хкягъун. АлтӀушун ахъайдайла депутатрин чӀехида Мавсум Рагимова кӀватӀ хьайибурун рикӀел хкана 2014 лагьай йисан майдиз шегьердин уставдик масакӀа авунар кутурди. Гьабурув кьурвал, гила Дербентдин кьил тир кас вичин чкадилай элячӀайла, шегьердин кьил, гьамани шегьердин депутатрин кӀватӀалдин кьил депутатрин кӀватӀалди хкязава. Вири депутатри садни хкат тавуна Имам Яралиев, идалай са кӀуьд вилик шегьердин кьилин чкадилай экъечӀай, депутатрин кӀватӀалдин чӀехидан крар ийизвайдан чкадал хкягъна. Яралиевав гвай гила кьве къуллугъни, ам язва шегьердин кьилни, депутатрин кӀватӀалдин чӀехидини. Чаз масан килигзавайбурун рикӀел хкиз кӀанзава январь вацран сифте кьилера Дербентдай са шумуд чӀуру хабар атайди. Лезги миллетдинни медениятдин федерациядин дережадин автономиядин сайтдин малуматрив кьурвал, шегьерда миллетар сад-садал гьалдариз кӀанзавайбуру шиитрин пӀир Сейид Мир Гафаран сур чукӀуруникай, Низами Генжевидин гьуьрметдин имарат кьацӀуруникай, гьакӀани маса чиркин фитнеяр тваз эгечӀна. Ахпа са арадилай Дербентдин Магал пата уьмуьр тухузвай инсанар шегьердин кьил Имам Яралиеваз акси тир митингриз экъечӀна. Лезги автономиядин сайтди кхьенва, и вири кӀвалахар Дербентдин са шумуд миллетрин векилар сад-садал гьалдарун патални, исятда шегьердин кьиле авай ксариз зиян гун патал авунвайди тирди. 18 лагьай январдиз Ахцегь райондин жегьилрин парламентди ЦӀийиз хъхьун, урусдал Возрождение тӀвар алай тешкилатдихъ галаз, гьакӀани чилин имамрин кӀватӀалдихъ галаз санал Къуръан кӀелунай акъажунар тухвана. И кӀвалахдикай чаз Ахцегьрин жегьилрин парламентдин хабархъанри лугьузва. Мярекат Ахцегь хуьруьн жуьмя мискӀинда кьиле фена. Акъажунар кьве хилиз пай хьанвай. Сад лагьайди вири къанунар хвена, амма жузда авай сураяр хуралай кӀелун, кьвед лагьайди Къуръан ктабдай кӀелун къанунар хвена. Уртахар тир вири Ахцегь чилин агьалияр 7 йисалай эгечӀна 50 йисал кьван. Акъажунра гъалиб хьайибуруз, гьакӀани вири уртах тирбуруз хъсан гицӀияр гана. Урусатдин къенен кӀвалахрин гьакиматдин малуматрив кьурвал, 16 лагьай январдин пакамахъ Магьарамдхуьр рутул рекьел кьве машин сад-садан гуьгъуьнаваз тик кӀвалаз аватна. Сад лагьай кар пакаман 9 жез 20 минут амаз рекьин 83 лагьай километрдал хьана, Ахцегьчилик акатзава. Кьилди аваз гьалзавай итим машин акъвазариз тахьана кӀвалаз аватна. Ахпа машиндик цӀай акатна, гьалзавайди чкадал кьена. Кьвед лагьай кар 9 жез 5 минут амаз 49 лагьай километрдал хьана, Докъузпарачилик акатзавай. И сефердани гьалзавайдавай машин акъвазариз тахьана аватна кӀвалаз. Гьалзавай итимдилай гъейри къене йисар хьанвай пабни жегьил итим авай. Паб Докъузпарачилин юкьван больницада кьена, амайбур гьар жуьре бедендин зиянар кваз гьа больницада къатканва. Мегьарамдхуьруьн чилин сайтди малуматрив кьурвал, декабрдин юкьвариз Дагъустан Республикадин мектебрини мектебрин вилик физвай кӀелунрин идарайрин арада фейи акъажунрин нетижаяр кьабулна. И акъажунар тир рекьерай зиян авачиз финикай. ТӀвар язва «Аялриз зиян авачир рекьер». Мегьарамдхуьруьн «Рагъ» тӀвар алай аялрин урукди вичин хиляй сад лагьай чка кьуна. ГьакӀни Гапцахуьруьн «Мах» тӀвар алай аялрин урукди муаллим Саида Саидалиевадини вичин хиляй сад лагьай чка кьуна. И нетижайриз килигайла чаз аквазва, Кьиблепатан Дагъустанда яваш-яваш рекьерай гьикӀ фена кӀанзаватӀа чирвилер чӀехи жезвайди. Гила чун спортдин хабаррал элячӀзава. Ахцегьхуьруьн сад лагьай юкьван мектебдин патав мини-футболни баскетбол къугъунин спортдин майданар эцигун куьтягьзава. Майданар кьакьан тир жугъунрал элкъвена чӀугунва. Кьве патайни тамамдаказ экв гун патал прожекторар кӀвалахарзава. Футболдин никӀел тӀебии тушир векь кӀеда, баскетболдин кӀеви тир винел вегьина. И спортдин майданрал тренировкаяр, физмедениятдин тарсар тухудайди я, гьакӀни футбол къугъваз вири кӀанзавайбурувай къвез жеда. 30 лагьай декабрдиз Ахцегь райондиз «Анжи» футболдин кӀеретӀдин футболистар атана. Делегациядик кӀеретӀдин капитан Али Гьажибеков, адан стха Альберт Гьажибеков, гила Питердай тир «Динамодин» патал къугъвазвайди, ва Агьмед Гьайбуллаев квай тир. ТӀвар-ван авай спортсменар начагъ аялрин патав, Ахцегьхуьруьн сад лагьай мектебдиз, вилаят чирдай музейдизни чкадин медениятдин кӀвализ фена. ГьакӀни абуру администрациядин кьил Мугьаммад Гъаниевахъ галаз гьалтун тухвана. Лезги спорт сайтдин малуматрив кьурвал, суринамви Седрик Манхуф 2015 лагьай йисуз чи тӀвар-ван авай Жабар Аскеровахъ галаз кукӀунриз акъатда. КукӀун Москвада 26 лагьай январдиз жеда. Седрик Манхуфан 21 йис я, ам суперкомбат къайдадай дуьньядин чемпион я. Инал чна чи къенин ахъаюн агалзава, квез виридаз сагъвал гуй, салам алейкум.